ukongamaxesha ngicela nje ukuthi i-Inter-District yonke iphela obuthi nosisi abantu abatsha bakuKristu wonke torho umuntu olivayo ilizwi lami ekuseni nje livumeleni lithi uxolo lwenkosi oluqeda kokuqeda malube nathi amen Hliziyonye ndlelanye one heart one way sifunde incwadi kwabaseKorinte yesibini isahluko sesesihlanu ivesi ethethayo ku-17 ngoko ke ukuba ubani kuKristu usisidalwa esitsha nam phansi kwale vesi ndiyaguquka hamba kule come together ngale theme ethi igniting a generation of change makers. If anyone is in Christ, he is a new creation. Mandla ale vesi akwisihloko ndaba ubomi obutsha obukuKristu. Kodwa ukuze uyive kahle kanyanzeleka into yoba uyazi ileta yesibini le ebhalwa ngumpostoli uPawulos. Le yokuqala ileta uthi xa eqala kuyo addresse imeko ze-division ebandleni, imeko zeyantlukwano. Ingathi uPawulos ngokwethu thina mawisile uyayazi into yoba we are a connectional church. Ufika apha eKorinte kuthe izithili zonke izithili zone zibhekele elowo nalowo ehlele ehontshini yakhe. Ikumkani uyintsanga apha ithi thina singaba ka-Apollo. William Kama ngapha ithi thina sihamba noKefasi. Isithili seKapa leThemba sithi thina singaba kaPawulos. Ufika uPawulos kukho lo sawu njalo. Uthi xa ebasondeza ngombuzo othi ingaba nguPawulos na owabethelelwayo emnqamlezweni. Ngoba uthi mabasuke kulosa kule yantlukwano kule division ikhoyo uthi mababe bani ubakhumbuza into yoba bedibene nje belapha kule come together. I-main focus, i-main aim no-objective yoba babelapha uKristu. Ngicela ukuthi kuni bantwana basekhaya ibani kuKristu. Ukuba ubani kuKristu usisidalwa esitsha. Bantwana basekhaya, bantu abatsha
abakuKristu ilizwi likaThixo. Ubani ukuKristu usisidalwa esitsha. Bantwana basekhaya, ibani kuKristu, ibani kuKristu. Icala ba kusasa nje let's come together masibe kuKristu. Ngoba nguKristu othi nina ningekho kum aninokwenza nto. Xa igabi lingekho emthini, xa lingathanga nqa igabi emthini, alinako ukuvelisa isikhawu. Yithani ngakuKristu ukuze nibe kuKristu. Ibane Nkosi, ibane kuKristu. Ukubani uKristu, ibane kuKristu. Baba bukho ubungozi bantwana basekhaya, bukho ubungozi lento yoba singabikho kuKristu. Ngoba le xa uyibhoxa ngamaKristu angekho kuKristu, amawusile angenabuwusile, ibane kuKristu, ibane kuKristu. Ukubani ukuKristu into engamandla apha yaba thina ebutsheni bethu ngexesha lokukhonza kwethu sibe kuKristu. Weba uli-1K, weba uli-2K, kodwa iba kuKristu, iba kuKristu, iba kuKristu. Ingqino lento uJohn Wesley. Uthi John Wesley, now I was an ordained minister for years. Ndicinga into yoba ndiyamazi uKristu, kodwa until laa mini endaya ndingafuni kwala sebe lase-Elders Street. Uthi unwillingly ndaya kwala sebe. Uthi until ngalaa mini bafunda kwiileta zompostile uPawulos. Njena namhlanje kufundwa kwiileta zikampostile uPawulos. Uthi uJohn Wesley until 1738 nge-25 sikaMeyi ndavuka ubushushu. Kanti xa uziwa kuKristu uvuka ubushushu ngaphakathi. You can never be in Christ if ingaphakathi lakho, mandithi inhliziyo yakho ayikho involved. You can never be in Christ. Ibane kuKristu, ibane kuKristu. Manjike ke, manjike, manqoqoshe bantwana basekhaya. Ndohlala phansi kodwa ndibenzama nje ukuthi torhwana ibane kuKristu. Benzama nje ukuthi uNikodimo akuziqonda into yoba kukho into eshotayo phaa kuye. Ithi iBhayibhile yam wagxekwa ngobusuku uNikodimo. Mfundisi, siyayazi waba ungumfundisi ovela kuThixo. Ndingenza njani na ukuze ndilihle ilifa ubukumkani bukaThixo? Zalwa ngokutsha. Ukuba kuKristu ukuzalwa ngokutsha. Ukuba kuKristu is to be born again. Ukuba kuKristu ingqinelana uDavid. Mhlawumbi ba singabuza laa mbuzo othi ngabantu abanjani abantu abakuKristu? Uthi banjengomthi abamiliselwe phezu kwemithelo yamanzi, banika isiqhamo sabo ngexesha labo.